Patinya lagi sakit di hari Jumat tanggal 14 2020. Minta doanya ya supaya Dede cepet sembuh ya. Tahu sakit apanya? Batuk. Masya Allah, pilek. Mana tangannya? Subhanallah. Oh iya, sekarang mau jalan 2 bulan deh. Tanggal 14 kelahiran Dede. Hai, yang tanggal kelahiran Oh, 2 bulan. Udah 2 bulan ya. Sayang barakallahu fi umrik ya.